To nangli Duarbagori APHLC ameiphu pen ajok ladak Duarbagori arat atum aphan non labangso a constituency pen kehaidet aputhak alam nangli ning aklong pen kachoroji kopi pisi nangli pajirmi ponji ningje ik tha to. To kardom. Neli pini dak 26 nong Duarbagori APHLC ameiphu pen Karbi Anglong arat aphan kechoro kangtung ke lalo. Pini neli Duarbagori arat aphan chotlo kalilo. Neli ke constituency 26 lapen ke Dima Hasao along kedo Karbi atum aphan anta neli ning aklong pen, ning kangsam pen neli alanglitum aphan chorolo. Alanglitum aphan nelitum kechoroji amatsi nelitum alamthe amatsi long un-edetlo, la-an ning kangsam na. Kopi apotlo ma pute non kedamtang election along nelitum aphan ongdung a vote nelitum aphan nangjoklo. Lapen nelitum aphan penang an constituency pen ke, constituency wise pen le langdamlote akehai ta dolo. Sitame angdengpi apotsi kisuman adim along abang ke a box ke hisap sita dokoklo. Lapen ke ladak tampering kekuri apot ta dokoklo. Laso apotsi nelitum kerem dam pu nelitum chipudam nangkoklo. Alam-et abang ke nelitum kerem apot ta chipudam un-e. Pini arni box ke hisap sita do-olang. Lapen ke ladak nelitum ahokpet abang kelangdam pulote a vote kejok ba percentage pen amatsi ta me. Penang an along abang ke nelitum kechethekdam along abang ke ning kangsam sita thidunglo. Pi apotlo ma pute Nongtu Dolamara along nelitum a PS along sita me a box hisap ponpedetlo. Lasi lason athaksi belek belek along, kaprek kaprek adim along sita me son do apotsi nelitum labang ke BJP atum hai pusitame nelitum ning samdunde. Ahokpet kehai pu nelitum jongdun dak no daklo. Pen alangtum sitame labang ke aning keche arong athai ave ma pusi nelitum jongdamlo. Nelitum 26 nong Duarbagori chot pu kalilo lake. All Karbi Anglong la 26 nong pen kejongdun ke lalo. 26 do, kadokave homosti lapen ke Dima Hasao pen ta dolo. Lasi nelitum ning duklo. Penang an ilitum APHLC aphan vote nangkejok arat atum kenangkechepadukdun. Choche junje kangchir kelang-it pen sitame alangtum mei meeting along nangchepadukdun ajo phirlo. Alangtum lang phophe, me phophe, an phophe sitame nangcheklem nangchepadukdunlo. Alanglitum kopi pulo pulote lake ahokpet abang ke alanglitum Hemprek kangchir. Lapen Karbi akhei kesung jok nangji. Karbi alongri jok nangji. Lapen ke emethang akhei re nangji pu aphansi alanglitum vote nangpidunlo. Pen nelitum asar sitame alangli keklem kepaduk Karbi arat aphan kanghon sitame pini APHLC aphan la-an ning kangsam atum nangkeklangdun puke alang keklem kechepaduk ajoine si nangkeklangdunlo. Lapen pini APHLC aphan vote nangjokdunde arat atum an sitame nanglitum ning chirui tha. Athe kopi apotlo ma pute non aduhu abang ke itum chelangdamlote Hemprek kelongdunji atovar ta ilitum aphan nangchot pikrong ason dokoklo. Kopi apotlo ma pute non central along ta majority vangve, solid majority vangve. BJP atum pulo 400 par pu. Konat 400 par lang ma, 300 ta lele, 300 ta parpe, 400 alam abang, 400 alam abang helovinglo. Lasi ilitum jongsi chopaidun thekser pusonte non do ke ilitum asar ke Hemprek nangkevanpe atovar abang ke dukdepin, laklepin, pensi bang bang si nangsotkokpo. A Hemprek apharman ta. Athema alanglitum majority kave ajoine ilitum aphan ta nanghangponpo. Laso nangkehang along ilitum demand dun mesenji apotlo. Sitame non abang ke itum chopaidun thekthedetlo. Lake ning duklo, penang an nelitum APHLC klembang atum an neli chot pu kalilo. Pini ladak nelitum 26 nong Duarbagori along sitame alanglitum Hemprek khei kesung theklong lapen ke emethang methang akhei aphan kachinghon ajoine si alangtum ongdung a-vote nangpahailo, nelitum chorolo alanglitum aphan. Lapen kevangjilang an sitame nanglitum nangarjapdun thipnon. Lapen ke ilitum akemang ke chunvekpo, mo arnisi ke Arnam nanghonji, nangjinsoji. Lasi nelitum aphan ning kethe dora leader atum aphan, nelitum APHLC leader do-an aphan sitame Karbi Anglong arat ning kethe pen dotu. Nelitum APHLC keja leader atum aphan sitame je remdet pen nelitum konane belek asong along nelitum ke chepa-okdunji pu aphan nelitum ning pok ta mathathe. Lapen ke nelitum klemthipji, damthipji, klembomlang, dambomlang, nelitum laklelang. Athema nelitum keklem ke Hemprek apharman, akhei apharman, longri apharman apotsi nelitum non amat la-an lak tongte pen nelitum longle tik ke nelitum sangse. Lason thakthak si nanglitum Karbi Anglong arat lapen NC Hills, West Karbi Anglong arat do-an sitame non kedamtang ason thakthak nanglitum ansose nangchepatukdun pen ilitum akemang Hemprek pacholonang, khei kesung pajoklonang, lapen ke ilitum akhei sitame keduk kesung pen chepajoknang pusi nangtum pachiningrilo. Lasi bisar alam non ilitum Assam along itum langdam. Assamese atum kematha la-anlo je, alanglitum abangke Assam along alanglitum baki atum an remlap sitame Gaurav Gogoi rem nangne pusi Assam asor kematha dam iparsi. Kopi apotlo ma pute Gaurav Gogoi henlo Assam state along ke state anujoklo. Lapen ke Assam state aphan keraiji abanglo pusi alanglitum hokthiplo. Lapen ke Gaurav Gogoi ta ason thakthak si Assamese atum aphan alangli arjapthipsi Central along sitame alang ko-an lone Home Minister pen sitame alangli chedebate dunlo, alangli keklem kedam kechokche pu inut jongdak hai. Je Home Minister Amit Shah aphan ta alangli kechokche along an kejongdundak hai, pudun hai pu. Lason a-leader si nangji thekser reser pen khei aphan kachinghon lason kedo a-leader nangji pu alang Assam asor ta chemathasi. Halabang 13 atum remdet sitame Gaurav Gogoi ke rem nangne pu mathasi. Ko-an lone hadak Prime Minister ta damlo, Chief Minister kedam ke batai batai lo sitame parem un-edetlo. Gaurav Gogoi aphan pahaidet khangjanglo. Pi apotlo ma pute Assam asor sitame Gaurav Gogoi aphan ning chethepik. Hala Tarun Gogoi aphan aning chethe pen ajoksi hala keklem kedam mesen asar bura din akai pen ta keklem kedam mesen. Lapen non Gaurav Gogoi sitame keklem mesen pu ajoine si ladak Assam along kedo arat atum an sitame ning kangsam pen alangliphan ongdung a-vote pen pahailo, tangka maha langle pensi kether kehap herere pin pensi alanglitum kangchir kelang-et chipupe pensi alangliphan vote chok pen pahailo. Thik ason thakthak si ilitum Karbi Anglong arat atum sitame non APHLC aphan vote nangjokdunde atum an ha Karbi arat atum kematha dam parsik asonte mesenji pusi neli matha dam. Kopi apotlo ma pute J I Kathar ilitum aphan nangkethan nangkemum ke ahok alam lake. Alangli jongjung aphan lake klem ta kalilo, khei aphan, longri aphan, Hemprek apharman si kachesong arjapthip abanglo. Alang kesar apotlo, inut alang thekser reser, IAS retire amonit, DC retire amonit lo pusi ilitum alangphan pahaidunvek nangji apotlo non adu aphong ke. Sitame ilitum Karbi Anglong arat tong abha kelang lone mante Karbi arat atum ansose keduk kesung kechechak nangjilang tong Arnam ilitum aphan ang ang nangtok ang lone labang chinidetlo. Sitame neli chinidam ateng abang ke Arnam ke ba akehingno akam klemkle, akeme aphansi mathadun, akeme alongsi chedondun. Sitame laso kepahingno abang ke komatlo pute ilitum kisuman atum abang ke mathadam parsik sitalo. Je ilitum aphan party pathero, khei aphan pathethedet. Party pathero, longri longpat aphan pathethedet. Je party pathero, hala tangka maha pathero, laso apotsi ilitum abang ke ahokpet a-leader aphan sitame ilitum abang ke chopahaidun thekthedetlo. Lasi ilitum kenangji a-leader ke ilitum ke mesen a-leader aphan chopahaidun thek asonte mesenji apotlo, non do ke ilitum kemang Hemprek ta chun-etji apotlo. Lasi non abang ke neli chinidam ateng ke non kedobom BJP atum abang ke ilitum kedamtang anta thekdam longlo, kopi kosonsi keklem kedam ma ilitum thekdam longlo. Karbi Anglong along BJP government nangdolo pu pen ke khei aphan keraikom ta ave, khei kesung kepajok pu ta ave, lapen ilitum Karbi Anglong kemang Hemprek sitame kehangdun pu ave. Lasi neli Lahai Karbi Anglong arat aphan non APHLC along vote nangjokdunde atum aphan an sitame nanglitum aphan choningri thomkep lo, non MLA dolang lapen ke MAC election dolang. Laso apotsi nanglitum ning chirui apor dolang, lasi ilitum pine pine ason dakjir an ilitum laso angdeng dolang. Laso apotsi non pen aparai abang ke APHLC aphan kekroikre la rat atum si an sitame nanglitum ning chirui pen, nanglitum matha parsik pen kevangjilang an abang ke nanglitum khei longri aphan matha pensi nanglitum aphan, nanglitum APHLC aphan vote jokpo pusi nanglitum aphan choningrilo. Lasi pini nelitum dak 26 nong Duarbagori pen sitame Karbi Anglong arat lapen dak nelitum Duarbagori arat an keklem nangchepadukdun atum aphan sitame kurvangthu pajirlo, lapen nanglitum aphan sitame hirjume pilo, kevangjilang an sitame nanglitum nang-arjapdun thippo, lapen nelitum ke sisong amo sitame chunpo pusi neli pini dak 26 nong Duarbagori APHLC ahin pen pachinilo, kardom.